Ih hnoi maaih ziangh hoc yie aengx gorngv i diuh loz-hnoi gouv. Ndaangc mv diuh naaiv se gorngv taux mv diuh miev naaiv heuc 大布士 zoux ndie nyei gouv. 大布士 naaic se kaeqv waac. Maaih mbuo mienh waac aeqv, youc heuc mborqv mv daic nor, mv diuh miev naaiv. Da'nyeic diuh aeqv, se gorngv taux biouv-daanc zoux ndie nyei gouv. Yie gorngv da'yietv mv diuh ndaangc. Mienh gorngv loz-hnoi naaic, yiem norm laangz wuov maaih dauh dorn, ninh hnoi-hnoi mingh wuov jiex gemh mingh gaeqv zaangh daaih maaic. Norm laangz naaic youc maaih ziouv buoqc zoih mienh. Ziouv buoqc zoih mienh naaic se maaih dauh sieqv youc nzueic nyei. Dauh sieqv naaiv hnoi-hnoi yiem biauv congx-congx hnangv, yiem naaic jauv-hlen ninh mbuo nyei biauv aqv. Maaih mv dauh dorn naaiv ninh youc yiem mv ndiev laangz juoqv. Dauh dorn naaiv loz-hnoi ninh mingh gaeqv zaangh, ninh youc aengx jiex mv dauh sieqv nyei biauv-hlen. Hnangv naaic mv dauh sieqv ninh youc buatc mv dauh dorn naaiv ninh ziangh duqv hlo hlang nyei, ziangh duqv longx, maaih qaqv henv nyei mienh, ziangh daaih youc benx nyei nzueic nyei. Mv dauh sieqv ninh youc oix mv dauh dorn nyei. Maaih mv dauh sieqv naaiv ninh youc buoqc zoih sieqv. Lungh hnoi naaic ninh youc mv zuqc mingh zoux gong. Ninh hiuv duqv yiem biauv zueiz ndau gaengh ka'lau, zueiz ndau kamx-buoqv naaic congx-congx hnangv. Lungh hnoi mv dauh dorn naaiv ninh jiex jauv se youc duqv buatc mv dauh sieqv, mv dauh sieqv youc duqv buatc mv dauh dorn, duqv buatc camv nyei. Weic hnangv naaic la'buo youc laanh oix laanh, laanh hnamv laanh nyei. O, gunv zoux se youc gunv hnamv jaax aqv. Zoux gau mv dauh dorn ninh mingh mv jiex lopc gaeqv zaangh, mv dauh sieqv ninh youc mingh mv jiex lomc hlen naaiv buangh mv dauh dorn, jauv mv dauh dorn gorngv waac. La'buo se hnamv jaax haic aqv. La'buo funx jienv lomh nzoih i dauh liepc dingc hnyouv. Maaih hnoi la'buo ndo wuov nyei duqv i dauh duqv orn jaa weic mienh benx seix aqv nor. Maaih hnoi naaic mv dauh sieqv ninh se nzuonx daaih ninh gorngv mbuox ninh nyei aa gorx aa maa mbuo, ninh hnamv mv dauh dorn aqv. Mv dauh dorn naaiv dongh haaix dauh dauh dorn, ninh nyei biauv yiem ndiev laangz juoqv wuov. Ninh nyei biauv se youc ninh ganh ndoqc laanh ndoqc dorn hnangv, youc ndo wuov nyei jopc kouv nyei hnangv lorqc. Mv maaih gorngv se hnangv ndau mienh wuov nor, haaix nyungc zungv maaih, o hoc ninh mv zeiz buoqc zoih mienh, ninh jomc nyei mienh hnangv. Dauh sieqv nyei gorx, mv dauh sieqv nyei maa naaiv, ndongc haaix la'buo mv tongx-ix ov, la'buo gorngv se mv dauh dorn naaiv hnangv naaic jomc, mv dauh sieqv ninh mingh longc jienv hitv deix la'buo nyei sieqv naaic siouc kouv haic. Mv ndau laangz mienh youc jatv gorngv nqemh la'buo buoqc zoih sieqv mv baac youc bun mingh longc dorn-jomc hnangv nor, la'buo gamh nziex ndau laangz mienh hnyangx bung muoz-doic la'buo jatv. Hnangv naaic se mv dauh sieqv nyei gorx, mv dauh sieqv nyei maa naaiv, la'buo ndongc haaix la'buo mv tongx-ix bun longc. Mv dauh sieqv nyei gorx cingx daaih heuc la'buo nyei nouh gauv zorqv mv dauh sieqv mingh wuonx jienv wuov haav gen, zorqv naaic gaengh sun jienv mv bun dauh sieqv cuotv. O, norm ziangh hoc ninh youc mingh buangh ndau laangz naaic aengx maaih ziouv mienh ziouc aengx youc buoqc zoih mienh hnangv. Jauv ziouv mienh gorngv waac se i huov naaic ninh mbuo bun wuov ziouv mienh yaac maaih dauh dorn naaiv, ninh mbuo se gorngv se bun dauh dorn longc wuov dauh nyei sieqv aqv nor. Mv nzunc siangx mv dauh sieqv nyei gorx ninh mingh buangh huav deix naaic gorngv ndaangc. O, za'gengh mingh gorngv waac i huov la'buo Caangh laangh aeqv, hmuangv ziouv mienh naaic ninh mbuo yaac tongx ix nyei, ninh mbuo yaac oix nyei. Mv dauh sieqv naaiv se ziangh daaih ndongc haaix nyei nzueic, ziangh daaih ndongc haaix nyei benx. Liuz aeqv, aav lamh deix taux ziangh hoc hopv diuh loh, la'buo zungv njiec dingc nzengc nyei aqv. Mv baac aeqv, mv bun dauh sieqv cuotv ndau daaih nor deix wuonx jienv wuov gen hnangv. La'buo funx jienv aengx maaih yietc hlaax nyieqc, la'buo mbetc diuv daaih bun i bung hopv aqv. Bungx dauh sieqv naaiv mingh longc ziouv buoqc-zoih dorn naaiv nor. Mv ndiev mv dauh dorn naaiv ninh yaac haiz aqv. Mv dauh dorn jomc dorn ndau wuov nyei, ninh mingh gaeqv zaangh mv jiex lomc mv dauh dorn naaiv ninh yaac nzauh heix haic nyei. Ninh hnamv daaih wuov, ninh mbuo se hnamv jaax haic mv duqv longc nor, nyungc la'buo hnyouv mv nqaai. Maaih mv dauh sieqv naaiv ninh nyei gorx mbuo wuonx jienv naaiv gu'nyuoz gen naaiv ninh daaih hnoi-hnoi nor deix nyiemv, nyiemv gau se jaic nzengc aqv. Mv dauh dorn ninh cingx daaih naaic muonz naaic ninh, o, ninh hnamv daaih se ninh dorh jienv ninh nyei bouv mingh taux mingh da'maanc mborqv dauh sieqv nyei norm gen naaic, mborqv naaic liangx lienv kuotv nqoi daaih aqv. Ninh dorh jienv dauh sieqv jauv jienv ninh biaux aqv nor. Sueih jienv mingh biaux jienv mingh mbiaangx haaix ndau yaac longx, da'faanh duqv la'buo i dauh duqv doic longc jaax hnangv, duqv orn jaa weic mienh benx seix hnangv nor aqv. Muonz dauh dorn naaic ninh zuov biauv mienh njormh nzengc ov, ninh se dorh jienv ninh nyei bouv mingh taux dauh sieqv norm gen naaic yaac maaih jienv liangx lienv kuotv nyei. Ninh longc ninh nyei bouv hei heng hei heng giuc norm liangx lienv kuotv naaic nqoi, giuc ndiangx nqoi nzengc daaih, giuc nauv giuc nqoi nzengc daaih. Ninh hei heng ken jienv dauh sieqv cuotv daaih aqv. Dorh jienv dauh sieqv gan jienv ninh biaux aqv loh. Hungx jienv huaav naaic gemh hungh mingh hnangv. Mangc jienv huaav naaic ndau wuov nyei mouc nzamc deix dorngx naaic yaac zeix go naaic daaih zueih jienv mingh loh, mingh taux haaix norm dorngx aeqv, mv maaih mienh mv baac aeqv, mingh taux deix dorngx naaic se njang hnoi hoz daaih la'buo nyei gorx la'buo nyei maa mv haih mingh duqv taux naaic lorz duqv buatc ninh mbuo. Da'faanh ninh mbuo i hmuangv ninh mbuo duqv longc doic duqv longc jaax yiem la'buo ganh yiem jienv naaic, ziangh yiem seix zaangc aeqv, m'daaih longx aqv nor. Se mv dauh dorn ken jienv mv dauh sieqv biaux jienv gan jauv mingh gau se gengh kouv haic ov. Biaux gan jienv naaic gemh mingh hnangv. Mingh gau se nqimv nyau buoz-zaux tatv nzengc mi'aqv. Jiex liuz ziex diuh suang zaux yaac cuotv nziaamv nzengc aqv. Nqimv nyau gau la'bieiv nyei la'bieiv gatv naaic zaux tatv nzengc mi'aqv. Faaux nzengc ziex norm gemh ziex norm zorng mi'aqv. Liuz aqv naaic taux lungh njang aqv loh. Mingh gau se lungh njang aqv se mangc wuov jiex gu'nguaaic m'daaih mingh taux naaic mbaengx-hlen mingh. Mbaengx-jaang se gengh mienz gau aqv. Daaih mv maaih jauv mingh. Maaih deix ndiangx-nzungh naaic lo wuov nyei maaih deix ndiangx-miev haic, la'buo daaih nor deix nyau nyau jienv deix ndiangx-nzungh, nyau jienv deix ndiangx-miev naaic, jiex norm mbaengx-jaang nyorng jienv faaux norm mbaengx-jaang. Faaux gau se piatv norm mbaengx-jaang mingh. Aengx mingh da'nyeic kang gemh aqv loh, daaih nor deix mingh. Mingh gau se jiex liuz ziex diuh suang, buoz-zaux haaix ndau daaih nqimv nyau tatv cuotv nziaamv nzengc mi'aqv. Mv dauh dorn naaiv ninh cingx daaih betv ninh nyei lui-houx daaih gan mv dauh sieqv, biou mv dauh sieqv nyei zaux, biou mv dauh sieqv nyei buoz. Mv dauh dorn nyei ninh daaih ziangx ziangx daaih tatv daaih zuqc nqimv baqv nqimv nyau tatv nzengc, zuqc ndau wuov nyei la'bieiv laaic daaih gatv ninh nyei zaux tatv nzengc, mv baac ninh da'maanc ngaih jienv hnangv. Mingh gau, go haic aqv, mangc mv buatc mv huaav la'buo nyei laangz aqv. Mv siangx se mv dauh dorn yaac heuc sie kouv haic ov. Mv dauh sieqv yaac aengx nor deix heuc sie. I dauh zouv nor se deix heuc sie hnangv, mv maaih qaqv yangh jauv aqv. Mv nzunc siangx aeqv, mv dauh sieqv ninh mv maaih qaqv yangh jauv aqv, ninh mau nzengc aqv. Mv dauh dorn cingx daaih zorqv mv dauh sieqv nyiex jienv mingh. Mingh gau, mingh nzengc nor gemh nyei loh, se faaux hlang haic aqv. Norm hoc naaic yaac jaang nqaatv mv maaih wuom hopv. Mangc nzengc haaix ndau yaac mv maaih wuom hopv, mv maaih suang. Mingh taux norm deic-bung naaic yaac se gorngv nor dorngx naaic yaac ndo wuov mv maaih ndiangx mv maaih miev. Nzengc ih kaaix la'biv nzengc hnangv. Nzengc ih kaaix ndo wuov nyei sai-ziou nzengc hnangv. O, jaang nqaatv daaih se mangc haaix bung zuqc buatc wuom hnangv mv baac aeqv, mingh taux faatv yaac mv zeiz wuom. Naaic la'buo nyei jaang nqaatv duqv kouv haic. La'buo nyei m'zing huaa daaih, la'buo mangc jienv wuom hnangv, la'buo ganh hnamv benx wuom hnangv lorqc, yaac mv zeiz wuom nyei. Deix dorngx naaic daaih ziangh ziangx mv maaih wuom. Ninh dauh dorn naaic nyiex jienv dauh sieqv se mingh gau se taux naaic se cau mv jiex zaux aqv. Cingx daaih njang njiec naaic mingh aeqv, i dauh yietc dauh njang mingh yietc bung. O, dauh dorn naaiv ninh hnamv daaih ninh daaih daic aqv, ninh mv haih ziangh duqv yiem seix zaangc. Mv dauh sieqv aeqv, ninh se gorngv, mv dauh dorn daic ninh zungv daaih gan jienv daic hnangv. Ninh zungv mv ziangh aqv loh. Ninh hnamv hnangv naaic. Cingx daaih i dauh qam jienv jaax nyiemv oc. Nyiemv gau se gunv zoux gunv mau, gunv zoux gunv mau. La'buo i dauh da'maanc da'maanc baanx jienv faaux norm la'bieiv-zorng naaic. Maaih norm la'bieiv-zorng baengh yiem naaic, la'buo baanx faaux naaic mingh, i dauh qam jienv jaax. Bueix jienv naaic, mv ndau nyei youc jaang nqaatv youc hnyouv sie, mingh gau youc nor deix mau kouv. I dauh daaih qam jienv jaax bueix jienv naaic. Gunv zoux gunv mau jienv mingh, zoux gau se i dauh daaih yiem naaic ziangh wuov nzuonx deic-bung nzuonx seix nyei loh. Naaic muonz se duih mbiungc hlo nyei, cuotv loqc hlo gau mv fungc, zuov la'buo youc nzuonx seix nyei, youc duih mbiungc nor deix hlo. Gunv zoux se la'buo nyei sei youc huv jienv mingh nzengc aqv nor, ninh mbuo gorngv youc benx nie benx miev hnangv naaic. Norm dorngx nqa'haav mv lauh camv aqv, youc norm la'bieiv-zorng naaic ninh cuotv diuh miev daaih. Cuotv diuh miev daaih se nqoi biangh yaac buatc nzueic nyei. Diuh miev naaic yaac mv maaih nie lorqc, norm la'bieiv-zorng naaic ninh mv maaih nie, ndo wuov nyei norm ziangh hoc naaic ninh yaac daaih ziangh duqv nyei. Maaih deix baav ndo wuov nyei la'bieiv-zorng dienh. Diuh miev naaic ninh yaac ziangh duqv nyei, yaac nqoi biangh daaih nzueic nyei. Nqa'haav naaic norm gemh naaic norm mbaiv la'bieiv naaic, mbaiv dorngx naaic daaih ih kaaix cuotv hoc miev nzengc. Cuotv daaih ndongc haaix nyei nzueic, ziangh gormx nzengc m'buoqv norm zorng ndo wuov nyei la'bieiv-zorng naaic. Ndau ga'hlen buoqv dorngx naaic daaih ziangh gormx nzengc ndongc haaix nyei camv. Nqa'haav naaiv mv lauh camv ndau laangz mienh maaih dauh ong mingh taux naaic cieqv buatc m'hoc ga'naaiv miev naaic se nor deix nzueic, yaac mv maaih nie nor camv benx mv baac aeqv, ndo wuov nyei m'hoc miev naaic ninh ziangh ziangx yaac ziangh duqv wuov la'bieiv-zorng nyei, la'bieiv-zorng tatv naaic ninh yaac daaih nor deix ziangh duqv nyei. Ninh buatc nqoi biangh daaih nzueic haic nyei, ninh cingx daaih baeng duqv zungh dorh jienv nzuonx daaih zuangx. O, nqa'haav zuangx jienv se ndau laangz mienh haaix ndau zuqc yaac buatc nzueic, la'buo yaac daaih yietc dauh zorqv deix, yietc dauh zorqv deix mingh zuangx. Norm ziangh hoc naaiv ndiev laangz mienh ninh mbuo yaac gaeqv m'deix miev naaic, ninh mbuo dorh zuangx jienv naaic buatc ninh nyei normh ndortv wuov ndau mingh hnangv. Mv zuqc gorngv longc ninh nyei nyim, mv zuqc gorngv longc ninh nyei nzungh aqv. Buatc ninh nyei normh naaic ndortv wuov ndau la'bieiv mingh hnangv. Mv lauh camv ninh nyei normh naaic ndortv wuov ninh ganh yaac aengx haih cuotv nzungh daaih, aengx ganh benx da'nyeic diuh miev daaih yiem jienv wuov ziangh jienv wuov. Liuz aeqv, ninh mbuo cingx daaih mangc daaih naaic, diuh miev naaic se henv haic nyei, naaic haih zoux duqv benx ndie nyei oc. Naaic ndortv njiec ndau ninh yaac ziangh nor henv, cuotv nzungh nor henv naaic ninh zoux duqv benx ndie nyei nor. Nqa'haav ninh mbuo cingx daaih norm laangz mienh ninh mbuo zorqv diuh miev daaih zoux ndie, ndau wuov nzuqc gaatv zuqc fai se haaix naaiv gaatv zuqc haaix naaiv baqv zuqc buoz-zaux mun naaic, ninh mbuo zorqv naaic daaih mborqv mborqv huv daaih biou jienv, mborqv mborqv muotc daaih biou jienv. Mv nzunc siangx aeqv, maaih deix mienh ninh mbuo mborqv m'deix diuh ga'naaiv miev nyei normh naaic, ninh mbuo zorqv daaih mborqv mborqv huv nzengc mingh, an jienv ndau la'bieiv-zorng. O, mborqv huv ziouc mingh an jienv wuov mv baac aeqv, ninh maaih ninh nyei nquaah, ninh nyei ndau wuov nyei ninh nyei normh wuov, ninh daaih aengx maaih normh hen mv buoqv, ninh daaih aengx ziangh ziangx aengx cuotv nzungh daaih, ziangh jienv benx ziex diuh ziex diuh ndongc haaix nyei yaauc. Norm ziangh hoc naaic ninh mbuo cingx daaih heuc m'diuh miev naaic, cuotv norm mbuox daaih heuc m'diuh miev naaic heuc ndau wuov nyei daav bu suiv. Naaic mborqv muotc nzengc aqv, mv baac aeqv, ninh yaac mv haih daic. Ninh mbuo cingx daaih gorngv heuc daav bu suiv, mbuo mienh waac gorngv mborqv mv haih daic nor. Ndau wuov ninh yiem naaic se ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv, ninh mbuo gorngv ndau laangz mienh naaic, ninh mbuo cingx daaih gorngv jienv daaih zunh jienv daaih benx yietc diuh gouv. Ninh mbuo gorngv dauh sieqv jaa mv dauh dorn naaic, ninh mbuo mingh taux naaic aeqv, yaac ziangh seix mv duqv longc mv baac aeqv, ninh mbuo hnamv jaax haic nyei, bieqc nzuonx ninh mbuo nyei nzuonx seix mingh aeqv, ninh mbuo yaac aengx duqv longc nor, aeqv, benx hoqc ga'naaiv miev daaih aeqv, daaih ndongc haaix nyei, ninh mbuo ndongc mv haaix nyei kouv mv baac aeqv, ninh mbuo mv guangc jaax. Ndongc haaix nyei kouv mv baac aeqv, ninh mbuo mv guangc buoz-zaux. Ninh mbuo benx diuh miev daaih, ih zanc diuh miev naaic se mborqv aengx huv nzengc, gaatv guangc jienv ndau, baeng guangc jienv ndau mv baac aeqv, nietv ninh nyei normh zoi an jienv ndau mv baac aeqv, da'faanh nitv zuqc ndau wuov nyei ndau fai nitv zuqc ndau la'bieiv hnangv ninh daaih cuotv nzungh aqv. Ninh mbuo gorngv se mv deix i dauh dorn, mv dauh sieqv naaiv, ninh mbuo nyei maengc ndaauv hnangv naaic, ninh mbuo nyei maengc nyouh hnangv naaic. Ninh mbuo cingx daaih gorngv jiex liuz mienh naaiv oix zuqc jangx jienv haaix nyungc aeqv, mbuo haiz kuonx naanh mv baac aeqv, mbuo mv dungx guangc buoz-zaux, mbuo mv dungx guangc buoz, mbuo oix zuqc zoux hnyouv jiem nyei, ninh daaih ziangh duqv nyei yiem seix zaangc nyei hnangv nor. Ninh mbuo gorngv hnangv naaic. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv. Yie aengx gorngv taux da'nyeic diuh naaiv ndau wuov biouv-daatc zoux ndie nyei gouv. Biouv-daatc zoux ndie nyei gouv naaic, ninh mbuo se gorngv, o, loz-hnoi naaic maaih norm laangz wuov, maaih i sieqv diex hnangv, ninh mbuo ganh yiem norm biauv. Norm biauv naaic se ninh mbuo yaac jomc nyei hnangv. Dauh sieqv se duqv 10 lengh hnyangx aqv, yaac ziangh duqv hlo nzueic nyei. Ninh nyei diex naaic yaac butv norm baengc daaih zorc mv haih longx. O, se heuc ba'ziex ndau wuov nyei ndie-sai mienh daaih zorc yaac zorc mv longx. Maaih deix ninh mbuo yaac gorngv se oix zuqc longc haaix nyungc haaix nyungc ndie, mv baac yaac jaaix haic nyei naaic, ninh mbuo jopc kouv haic, ninh mbuo mv maaih nyaanh, ninh mbuo mingh maaiz mv duqv m'buoqv ndie daaih hopv. Dauh sieqv naaiv ninh se hnyouv ndaauv nyei, lungh ndorm lungh muonz ninh daaih zouv lai hnaangx bun ninh nyei aa gorx nyanc, goux ninh nyei aa gorx ndongc haaix nyei longx. Kungx nor deix nzauh heix ninh nyei aa gorx kouv, nzauh heix ninh nyei gorx guangc buoz-zaux mv jaux ninh yiem hnangv, ninh daaih nor deix goux longx ninh nyei gorx gormx fungc aqv. Lungh ndorm muonz aeqv, goux goux ninh nyei gorx bun, zouv ndie bun ninh nyei gorx hopv, lo haaix nyungc horngh liuz ninh yaac aengx zueiz jienv ndau ninh nyei gorx nyei coux-ndaangc naaic, zueiz jienv naaic njormh, zueiz jienv naaic la'kuqv njormh lo haaix zoux. Zoux gau maaih hnoi ninh nyei gorx gorngv se, Kouv haic aqv, naaiv mv bei duqv fungc nor zoux siqv aac, naaiv gorx ngaih mv duqv gorx nyei hnyouv jorm haic. Da'sieqv gorngv, Mv haih fungc zoux gorx aac wuov. Naaiv mbuo gengh se haaix nyungc ndie zungv hopv zienx aqv. Nyaanh yaac mv maaih camv, mv maaih nyaanh mingh maaiz mv duqv ndie jaaix daaih bun aa gorx hopv. Mv bei duqv haih zuqc hnangv nor deix zoux nzauh haic nyei nor. Liuz aeqv, nqa'haav mv hnoi, da'sieqv ninh cingx daaih yiem ndau gaengh ka'lau naaic, haiz maaih dauh m'gux taux naaic daaih gorngv waac. Dauh gux naaic se mbiaauc diuh biaav nor, jaiv mbouv nzengc aqv. Zuqv lui-houx huv huv wuov, mbiev jienv benx nyaeqc nyei. Mv dauh gux ninh gorngv, Naaic gaax maaih mienh yiem biauv nyei fai se bun ninh tov yienh wuom hopv nor. Maaih hnaangx namx nyei yaac bun yienh ninh nyanc, ninh haiz hnyouv sie haic nor. Da'sieqv ninh cingx daaih koi gaengh, Ov, gux aac, gux mingh haaix? Gux njongh bieqc biauv oc. Mv dauh gux bieqc biauv daaih, mv dauh sieqv ninh cingx daaih ndaamv wuom bun mv dauh gux hopv. Hiux duqv deix hnaangx namx nor, zorqv duqv deix lai namx nor bun mv dauh gux yiem naaic nyanc. Mv dauh gux yiem naaic nyanc gau, nyanc baac hnaangx, ninh cingx daaih haiz mv dauh ong yiem gu'nyuoz coux hopv, kaenv kaenx nyei hopv. Dauh gux ninh naaic gaax mv dauh ong, Mv longx fai se nor? Da'sieqv gorngv, Aeqv, ninh nyei gorx mv longx lauh haic aqv. Hnyouv daaih nor jorm zorc mv duqv longx nor. Dauh gux ninh gorngv nyungc hnangv naaic ninh tov mangc gaax nor. Ninh tov mangc gaax nor, mv dauh sieqv cingx daaih dorh mv dauh gux bieqc mingh mangc ninh nyei gorx. Ov, dauh gux ninh gorngv, Sieqv aac, meih nyei gorx naaiv se zuqc baengc hiev haic nyei. Gu'nyuoz ninh nyei hnyouv se jorm nzengc aqv. Gu'nyuoz haan mbatc nziu piom haaix ndau daaih jorm hnangv douz huv nor hnangv nor. Da'sieqv ninh naaic gaax, Aa gux aac, aa gux hiuv duqv maaih haaix nyungc ndie zorc nyei fai nor? Dauh gux ninh gorngv, Ndie se maaih zorc duqv longx nyei, mv baac aeqv, se meih oix zuqc maaih haaix nyungc daaih tiuv yietc duqv. Naaiv ndie se jaaix haic nyei ov nor. Da'sieqv ninh gorngv ninh mv maaih nyaanh, tov aa gux tengx ninh zorc ninh nyei aa gorx duqv longx nor, heuc ninh tengx zoux ngongh zoux maaz, tengx mv dauh gux zoux gong yietc duqv nyei nor. Dauh gux ninh cingx daaih zorqv duqv deix nyim daaih, heuc mv dauh sieqv dorh mv deix nyim mingh zuangx jienv. Njang hnoi ninh nqoi biangh ziangh biouv daaih wuov siangx aeqv, zorqv mv deix biouv daaih zouv wuom bun meih nyei gorx hopv liuz aeqv, yaac se longx aqv nor. Dauh sieqv ninh cingx daaih zorqv mv deix nyim naaic mingh zuangx jienv wuov ndiev hun. Norm ziangh hoc naaiv se norm deic-bung naaic se lungh haanz ov, lungh haanz gauh ndau nzaeqv nzengc aqv. Miev haaix nyungc zuov cuotv mv benx aqv, za'nqaai nzengc aqv. Jiex gemh zaangc se gemh hungh se douz zieqc laanh mboux ndongc haaix nyei siang dangh. Mv maaih wuom daaih yiemx naaic hun, mv maaih wuom daaih yiemx ninh mbuo nyei gaeng-zuangx, mv haih maaih gaeng-zuangx, mv duqv gaeng-zuangx daaih nyanc. Da'sieqv naaic ninh zuangx jienv zungh, deix i zungh nyim naaic ninh zuangx jienv naaic yaac mv maaih mbiungc liemh, yaac mv maaih wuom yiemx. Daaih nor deix nqaai hnangv noic mv duqv cuotv. Da'sieqv hnoi-hnoi nor deix mingh naaic, mingh ndo wuov nyei fioux mingh naaic ga'hlen jun jun fioux fioux. Zoux gau ninh yaac nyiemv nyiemv wuom-mueic ndiepv naaic, ninh nyei hatc la'haaix ndiepv naaic cingx daaih deix ndo wuov nyei nyim naaic la'buo zungv hiuv duqv korv-lienh daaih fai se la'buo cingx daaih nqoi nyaah daaih cuotv miuc daaih aeqv. Mv dauh sieqv ninh gunv goux mv deix miuc gunv hlo aqv. Hlo gau se Mv dauh sieqv cingx daaih zorqv jaax jienv qorng naaic bun mv deix miev naaic ninh mbuo mingh faaux mingh louc jienv naaic. Zoux gau mv lauh camv maiv yaac nqoi biangh ziangh biouv aqv. Ziangh duqv biouv daaih ndongc haaix nyei camv maiv, mv baac deix biouv naaic se ziangh daaih a'mangc haic nyei. Ninh nyei ndopv naaic hnangv wuov ndau gaengh camv zouh nor, lienv lienv laiv laaix hnangv, a'mangc haic nyei. Yaac ndo wuov nyei mienh jiex jauv naaic se haiz ninh ganh maaih diuc zueih, zueih nyiemz. Maaih hnoi aeqv, maaih dauh domh jien dorh jienv ninh nyei, gan jienv ninh nyei baeng jiex jauv taux m'dauh sieqv nyei biauv-hlen naaic. Ninh haiz m'deix miev naaic zueiz haic nyei, ninh cingx daaih mingh lorz ciepv buatc naaiv. Ninh gorngv mbuox m'dauh sieqv, heuc m'dauh sieqv naaic mbietv m'deix miev guangc nzengc mingh, mv dungx zuangx naaic, zueiz ninh kouv haic nor. Ninh zorqv duqv norm nyaanh ndongc haaix nyei hlo daaih bun m'dauh sieqv, heuc m'dauh sieqv oix zorc ninh nyei gorx, dorh m'deix nyaanh mingh maaiz ndie daaih zorc hnangv. Zuangx deix miev naaic zueiz haic naaic, mv haih zorc duqv ninh nyei gorx longx nor. M'dauh sieqv naaic zorqv mv ndunh nyaanh daaih ninh nanv nanv jienv ninh mangc mangc, ninh cingx daaih dorh cunv m'dauh domh jien. Ninh gorngv mbuox m'dauh domh jien naaic se nyaanh se ninh hiuv duqv, duqv nyaanh daaih se maaiz haaix nyungc yietc duqv nyei, mv baac da'faanh mv diuh miev zorc duqv ninh nyei a'gorx longx hnangv, ninh zuqc yaac mv hnamv oix longc nyaanh, mv hnamv oix longc haaix nyungc camv nor. Ninh zorqv mv ndunh nyaanh bun dauh domh jien mi'aqv. Ninh daaih goux jienv mv deix miev ndongc haaix nyei longx. Maaih hnoi naaic, o, se ndaamv muonz jiex aqv. Dauh sieqv nyei gorx ninh gorngv, Sieqv aac, naaiv gorx haiz kouv haic, baav gorx ziangh mv duqv aqv. Muangx haiz naaiv ih muonz gorx baav ngaih mv duqv lungh njang, gorx haih daic aqv mv bei nor. Dauh sieqv naaic ninh gorngv, Yaac gorx longc qaqv hnangv, mv dungx guangc buoz-zaux. Ninh mingh lorz ndie bun a'gorx hopv gaax nor. Ninh cingx daaih mingh baeng, mingh taux m'ndiev hun naaic ninh gaeqv deix biouv. Deix biouv naaic se biouv-datc aqv. Naaic wuov dauh gux bun deix nyim daaih zuangx daaih, diuh miev naaic se biouv-datc hnangv, ninh ziangh duqv deix biouv daaih biouv-datc. Ninh nyei ndopv daaih ndongc haaix nyei lienh lienh hnangv, a'mangc gau aqv. Naaic se mv gaengh nyanc jiex, ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo yaac gamh nziex ndau wuov nyei haih laengc mienh. Dauh sieqv ninh mingh taux mingh ninh gaeqv deix biouv-datc daaih wuov, ninh dorh nzuonx daaih ninh gatv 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 faix nyei daaih ninh an jienv wuov caeng zouv wuom. Ninh gamh nziex a'hitv deix naaic, deix biouv naaic laengc ninh nyei gorx daic nor, ninh yaac zorqv daaih hopv ndaangc mingh. Ninh hopv se gengh haiz im haic nyei, nyaux nyaux nyei da'maanc ngaih jienv dieh. Se hopv gau, ndaangc wuov se haiz im nyei, mv baac hopv njiec mingh a'dangh mv lauh camv yaac haiz laangh laangh nyei daaih, ga'gaam nyei laiv laangh nyei daaih, haiz heuc laiv laangh nyei kuh yiem nyei. Ninh hopv liuz zuov lauh deix nyei yaac mv haiz hnangv haaix nor, mv haiz haih laengc mienh. Ninh cingx daaih ndaauv mingh bun ninh nyei a'gorx hopv. Ndaauv mingh taux bun ninh nyei a'gorx hopv, ninh nyei a'gorx gorngv, Naaic sieqv aac, naaic a'deix nziex haih laengc mienh mv bei, gorx ga'nziex mv hopv nor. Dauh sieqv ninh gorngv, Gorx mv dungx nzauh heix oc. Naaic yie zungv hopv ndaangc mi'aqv. Yie seix hopv ndaangc mi'aqv, yie mv haiz haih laengc mienh. Ndaangc naaiv mbuo hopv se haiz im nyei, mv baac hitv deix mbuo haiz heuc laangh nyei, kuh yiem nyei nor. Dauh sieqv nyei a'gorx ninh cingx daaih zorqv mingh hopv, zorqv mingh ndau wuov nyei hopv, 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 hopv gau hopv duqv ndaamv-yienh hoc m'deix wuom. Hopv baac aeqv, yaac uv daaih buatc ziangh sin cuotv hatc ndorn nzengc nyei. Liuz mv lauh camv ninh yaac bueix jienv njormh aqv. Mv haiz gorngv kouv yaac bueix jienv njormh lungh ndorm nyie daaih lungh njang hitv naaic cingx daaih Haiz kuh yiem camv haic aqv nor, ninh gorngv mbuox ninh nyei sieqv hnangv naaic. Yiem naaic daaih la'buo daaih gaeqv deix biouv-daac daaih zouv wuom daaih hopv jienv. Gunv zoux gunv sin heng, gunv zoux gunv kuh yiem jienv daaih. Za'gengh mv dauh ong nyei baengc longx nyei aqv. Longx nzengc nyei loh, hien zuov siqv nzengc nyei, mingh ndau zoux duqv gong, zoux duqv liangx aqv. Ndau laangz mienh yiem go yiem fatv, ninh mbuo haiz gorngv aqv, ninh mbuo yaac daaih mangc. Daaih taux naaic daaih mangc se maaih dauh yaac butv-zoih mienh hnangv, dauh naaic butv-zoih ong. Ninh mv sienx dauh sieqv gorngv nduov mienh hnangv. Haaix dauh se gorngv naaic biouv-daanc se zoux duqv ndie, ninh mv sienx. Naaic se haih laengc mienh nyei. Dauh sieqv ninh gorngv, aav, ndau wuov nyei ninh gorngv zien hnangv, ninh yaac mv nduov haaix dauh. Dauh ong gorngv, meih gorngv zien nor, meih mv nduov nor, meih seix zorqv norm, gaeqv norm deix biouv-daanc daaih meih ziang naaic nyanc bun yie mbuo mangc, yie mbuo sienx aqv nor. Dauh sieqv ninh cingx daaih gaeqv norm biouv-daanc daaih nanv jienv yiem naaic nyanc, yiem naaic nziuc nyanc bun mienh mangc. O, yietc laangz mienh zuqc sienx aqv, mv zuqc siangx. Maaih dauh butv-zoih ong naaic ninh ki liuz mv dauh sieqv, ninh se nyaiv aqv, mv baac ninh zien noic mv duqv, ninh hiemx jienv gan jauv nzuonx nyei. Ndau laangz mienh naaic la'buo hiuv duqv, la'buo cingx daaih zorqv gan dauh sieqv naaic tongv deix nyim daaih dorh nzuonx mingh. Haaix huov yaac daaih zuangx zungh i zungh, zuangx zungh i zungh daaih la'buo zoux ndie nor. Naaic se gorngv gouv hnangv, ndau wuov nyei gengh zoux duqv ndie fai mv duqv mbuo yaac mv hiuv oc. Naaic gorngv loz-hnoi la'buo gorngv gouv hnangv naaic nor, biouv-daanc naaic ninh mbuo gorngv hnangv naaic, biouv-daanc zoux ndie nor hnangv naaic. Aeqv, mbuo yaac ndau wuov nyei haaix dauh hiuv duqv nor, mbuo se longc, mv hiuv duqv nor zuqc yaac mv zoux gan naaic. Ndau wuov nyei naaic, ninh mbuo gorngv gouv hnangv, mbuo zien jaav yaac mv bei. Ninh mbuo gorngv loz-hnoi gouv hnangv. Yie gorngv nzengc mv deix i diuh gouv mbuoqc naaiv oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic lomh nzoih tengx jienv muangx gouv. Mbuo muoz-doic dauh dauh baengh orn oc.